kust sai algus Euroopa kultuur? Esmapilgul tundub, et sellele küsimusele ei ole raske vastata. Euroopa kultuuri juured peituvad antiikkultuuris ja kristluses. Kuid ükski religioon ega kultuur ei teki isolatsioonis, vaid vajab laiemat taustsüsteemi. Klassikalise Kreeka kultuuri algus paigutatakse arhailisse perioodi, mis algas 9. ja lõppes 6. sajandil enne Kristuse sündimist. Sel perioodil rajasid kreeklased oma kolooniaid kõikel Vahemere ruumis, võtsid kasutusele tähestik kirja ning sel perioodil tekkisid ka Kreeka filosoofia ja kirjandus. Kreeklased ei olnud isoleeritud teistest Vahemere piirkonna ja selle lähiümbruse rahvastest. Kuna viimastel oli kreeklastest palju vanem ja arenenum kultuur, sattusid kreeklased oma naabrite kultuurilise mõju alla. Nad laenasid foniiklastelt tähestik kirja, egiptlastelt eeskujud skulptuuride valmistamiseks ja Mesopotaamia rahvastelt ettekujutused maailma ehitusest ja selle tekkimisest. Ka kristlus ei tekkinud meie arvamise alguses tühjale kohale, vaid kasvas välja Iisraeli usundist, mis oli avatud mõjudele Mesopotaamiast, Kaananist, Egiptusest, samadest kultuuridest, mis on mõjutanud ka antiikkultuuri. Mis sellest järeldub? See, et Euroopa kultuuri sügavamad juured peituvad Lähis-Ida vanades kõrgkultuurides ja kui me tahame õppida tundma põhjalikumalt oma kultuuri juuri, on meil vaja õppida tundma vanade Lähis-Ida rahvaste ajalugu, kultuuri ja usundeid.